Tere jalgpallisõbrad! Täna on meil kolmapäev ning ühtlasi ka Euroopa liiga finaalipäev. Täielikus maiuspalas lähevad täna Ungari rahvusstaadionil kell 10 vastakuti Sevilla ning AS Rooma. Millise skooriga see kohtumine lõpeb ning veelgi tähtsam, kes sellest võitjana lahkub? Andke meile kommentaariumis julgelt oma ennustustest teada. Nüüd aga lähme pikema jututa värskemate jalgpalliuudiste juurde. Joonas Tamme praeguse koduklubi FCSP tegevdirektor Mihai Stoika tunnistas, et kui see oleks tema teha, siis oleks ta Joonas Tamme klubisse alles jätnud. Kuigi klubi juht Kiigi Pekkali andis eelmisel nädalal mõista terava avaldusega, et Tamm klubis ei jätka, siis nüüd andis klubi tegevdirektor Stoika omalt poolt mõista, et kui asi oleks tema teha, siis tema oleks Instati järgi liigas kõige rohkem kaitsvaid kahe võitluseid ning õhutuelle võitnud mängija meeskonda alles jätnud. Veebruarikuus Paide linnameeskonnas Tiraspoli Serifi ridadesse laenule siirdunud kambjalane Boubacar Dambedou tuli esimesel hooajal kohe Moldova liiga ja karika võitjaks. Dambedou sai meistrivõistlustel väljakule 7. kohtumiseks 239 minutiks. Selle ajaga lõi ründaja ühe värava. Dambedou, kelle laenuleping Sheriffiga kehtib 2023. aasta lõpuni, liitus Paidega 2022. aasta alguses. Londoni Chelsea uus peatreener Mauricio Pochettino ei soovi ründaja Joao Felixit klubis hoida, teatas Atletico Madridi president Enrique Cerezo. Eile saime uudise, et uus Chelsea peatreener ei taha Felixit, ütles Cerezo Hispaania meediale. Ta tuleb tagasi siia ning siis vaatame edasi. Praegu on ta Atletico mängija. Atletico maksis 2019. aastal Felixi eest Lissaboni Benficale 126 miljonit eurot. Brasiilia jalgpalliliidu president Ednaldo Rodriguez kinnitas, et Brasiilia koondise järgmiseks peatreeneriks püütakse endiselt tuua Real Madridi juhendaja Carlo Ancelotti. Ancelotti ise on öelnud, et soovib jääda Real Madridi kuni oma kehtiva lepingu lõpuni ehk 2024. aasta juunini, kuid Rodriguez usub, et ta suudab 63-aastase itaallase siiski ümber veenda. Galatasaray alistas Türgi kõrgliiga eelviimases voorus Ankaragücü 4-1 ning kindlustas klubi ajaloo 23. meistritiitli. Viimati oli Galatasaray tulnud Türgi meistriks aastal 2019. Okan Buruki juhendatava Galatasaray eduma linnarivaali Fenerbahes on nüüd viiepunktiline ehk püüdmatu. Galatasarayd õnnitles tiitlivõidu puhul ka Türgi president Recep Tayyip Erdogan. Saksamaa jalgpalli kõrgliiga sai tänavu hullumeelse lõpplahenduse, kui Müncheni Bayernit ja Dortmundi Borussiat jäi tabeli tipus lahutama pelgalt väravate vahe. Vähemalt samapöörane on ka meistritiitli saatuse otsustanud väravalööja ehk Jamal Musiala tänumeene. Meistritiitli seisukohast võtmevärava löönud Musiala tõusis Bayerima pealinnas mõistagi hoobilt kangelase staatusesse ning eluaegne klubi poolehoidja räppar Massiv kavatseb 20-aastasele sakslasele tänutäheks auto kinkida. Mõistagi pole tegemist suvalise neljarattalisega, vaid 360 000 eurot maksev Rolls-Royce Cullinaniga. 2,5 tonni kaaluvast maasturist on tunamullu load saanud Musialal võimalik välja pigistada 571 hobujõudu. PSG jalgpallur Kylian Mbappe lõi enne Prantsusmaa kõrgliiga kohtumist Strasbourgiga ühel fännil õnnetul kombel ninaveriseks. Juhtum leidis aset laupäeval, kui PSG mängis võõrsil Strasbourgiga. Mängueelsel soojendusel harjutas Mbappe lööke, kuid üks pall lendas üle värava ning tabas pealt vaatajat näkku. Prantslane nägi juhtunud ning suunas meditsiinitöötajad kiirelt fänni juurde. Pärast kohtumise lõppu lähenes Mbappe naisele taas ning palus juhtunu pärast uuesti vabandust. Nad rääkisid paar sõna juttu ning PSG täht kinkis talle ka oma mängusärgi. Hollandi jalgpallikoondislane Steven Berghuis vihastas vastastiimi fänni peale ja läks talle rusikatega kallale. Juhtum leidis aset pärast Hollandi kõrgliiga viimase mänguvooru kohtumist, kus Berghuisi leivaisa Amsterdami ajaks kaotas võõrsil 1-3 Twentele. Kui ajaksi mängijad suundusid bussi peale, tekkis Berghuisil ühe Twente fänniga konflikt ning ta läks talle kallale. Manchester City peatreener Pep Guardiola valiti Premier League hooaja parimaks peatreeneriks. Hispaanlane on nüüd auhinna saanud neljal korral,
olles varem sellega võitnud hooaegadel 2017-18, 2018-19 ning 2020-21. Anthony Martial jääb vigastuse tõttu eemale laupäevast FA karikafinaalist Manchester City vastu. Prantsuse koondislane vigastas pühapäevase 2-1 võidumängu ajal Fulhami vastu reielihast. Aitäh meid jälle kuulamast ning loodame täna põnevale Euroopa liiga finaalile ning samuti loodame juba tagasi olla ka homme uute põnevate uudistega. Nägu ikka, siis palun pange meie videole like, kommenteerige ning muidugi ka meie kontole subscribe. Jälle nägemiseni!